Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Andre at agatarlak. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Damayo family from Daisy Yagyagon. Gannaban ken Galingaw family from Jenelu Galingaw. Shout out kada Jasmine Rivera, Erlin Alagaw, Ginalyn Molintas ken Grace Agtina Sales. To my kids at Buyagan, Dazaira, Chen and Clyde, Aisu and Dario family di Tabauco, my friends ije Hong Kong from Rose Mix Vlog ti Poland. Passion family iso dalakay ko ni Lamberto Passion Jr., anak ko ani Leslie May Passion Andres, ken apok ani Anaya Faith Andres from Linda Passion iti Kuwait. Lumboy family di Taribswan Nagilian La Union, ken ni Brave Ramos iti Hong Kong from Brian Ephraim Lumboy. Happy 19th birthday to my grandson Axel Jordan from Aida Garcia. Makablaawan pa ni Manang Jackie ken ni Yumi dita Japan, Gemaline ken Daryl Cory dita Amerika, ken lakay ko ani Julius Paddanan from Jonalyn Paddanan. Aris Oliveros ken Almoite family dita Bataan from Daryl Aris iti Bawang La Union. Shout out iti Mateo family ije Piña Jadi Nueva Vizcaya. Elegado family ije Ramon Isabela from Lori Manabat.
Abalayan ko ni Cristina Pastor Divina dita Daman, Saudi Arabia from Erlin Alvis Cadorna. Makablaawan pa iti Sabiano kan Gante family kastamot ni Mama Susana iti Saudi kan Papa Ruben Sabiano from Ronald Gante Sabiano. Asawa ka ni Francis Lopez. Anak ko ada Chadeline, Charlene, ken Joshua Sukirboy Lopez, ken Mama Dalen Tabuyo from Madeline Agaran. Anak ko ada Gracias Medina as Along, Ronaline as Kenya, ken asawa ka ni Arlene Medina from Ronald Medina iti Riyadh. Makablaawan pa ni inang ko Josephine Fernandez, apong ko ani Florida Mendoza, manang ko ani Dayan, kaanakak ada Isaac, Brennan, Jake Andre, Micaela kan CJ from Ilocano Drama. Kastamot ang makablaawan dagiti dramatista ti Lady L Channel, da Perry Claro, Eddie Bona, Jovi Dupais, Ma'am Remy ken Fernando Bianong Ubado, areterado itan. Kastamot ni Ma'am Jenna Almoite ken Jimmy Garbin. Ken siyempre ti Ferds Caballero from Sniper 29. Intay nga rodan ituloy nga ibasa ti surat ni Andre. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man pay akablaawan iti naimbag nga oras, agraman dagiti naayat amang tartarabay iti daytoy a programa. Awagan naklaangan itinagan nga Andre Manang, may saakmet kadagiti riniw-riw amang tartarabay iti daytoy a drama, nang runa pa ita ta iti YouTuben ti pakangagan. Kaya't asawan daytoy nga uray anya nga oras a masangok ti agdengeg ket mabalin. Dua kami nga agkabsat ket siak ti inauna. Makunak ana alwan ken naragsak ti panagbiag mi Manang, aging gaadimteng ti gundaway nga adda napasamak asaan mi apulos aninamnama. Rugyak nga ron ti agsalaysay, idi agtawanak paylaeng iti 16. Mamang, anya tinapasamak ka ni Papang? Na-stroke ni Papangyo anak ko. Na-paralyze ti kanawan apasat ti bagina. Anya? Kalat day ta napasamak, Mamang. Kat nung nakakarkarad ka lang ni Papang nga pinanawan mi, itay napan kami nag-eskwela ka ni ading ko. Wan nga rod anak, uray siyak, naklaatak met. Adala ang itay iti hardin. Nakatugaw nga agbasbasa iti dyaryo. Pagamuan ta idi ti makder, kalaat mutlatan anatumba. Naimbaglaangan ta dadagiti kaaruba. Iso dati kaduak anang itaray ka ni Papangyo diti ospital. Kumusta matan ni Papang, Mamang? Kaasi ti Diyos, nakalasatan iti paggad. Stable matan ti kasasaad na. Naimbaglaangan Kunak no panawan na tayo ni Papang. Saan to ang mapasamak day ta anak ko? Amok adi na tayo pa ipanawan ni Papangyo. Saan pa'y anak? Kad naimbag mo't tada available a privado asili dito ospital, Mamang. Iti kasta, saan kaya marigatan niya agbantay ka ni Papang? Manong, kumusta mo't na ni Papang? Okay matan ni Papang ading. Nga masapol ngagtalinay pailangan di hospitality sa magmamanong aldaw tapno maobserbaran. Kaasimot ni Papang, Manong. Huwag nga rod ading. Kalahat nga minti napasamak. Kun kaasimot ni Mamang. Huwag ading. Iso tagbambanday di hospital. Kalpasan na, agawid pa'y ditoy. Tapno umay na tailutwan iti kananta.
Kan istimar na dagiti pagsukatan ta asumrek iti pagadalan. Wan nga rod, manong. Imbagakmat ngamin asya kundi makaamo. Ngam di mat ipiyar kanyak ni mamang. Kabailan na kanu ta agawid dito'y balay no kasta nakaturog ni papang. Basta ibilin na kanu iti naka-duty a nurse. Naimpag nga rod, taada nurse, manong. Siyempre ading. Ada nurse a naka-duty. Naimbag ata nasingput da. Dakkel atulong day ta ni mamang. Kuma, makaawid doon ni papang. Di kagdanag ading. Makaawid ton. Kat dito iton balay ti pangtamingan tayo kon kuana. Ay, agyaman na kiti Diyos. Nakaruar kami matlaangan iti ospital. Wan nga rod, mamang. Makainan na kayo maten. Amok ana bambannog ka, mamang. Anak, no maipapan ka ni papangyo, awan ti pakabanugak. Nang runa itata nakalasatan iti pagkad, kan nakaawidan iti balay. Di kagdanag, mamang. Itatadda kayo dito'y balay. Makatulong kami kani ading ko ang mga sikaso kani papang. Agyaman anak. Ay, imbaglaangan ta saan unay an apektaran di pa nagsauna. Iso na laang ta saan na pailaang ang maigaraw ti kanawan apasot ti bagina. Mamang, Ngam, adamot ket di maintenance medicines nga inreseta da kan kuana. Kan masapol ama therapy, tapno agsublimot laang iti sigud ni papangyo. kasano ngayon, mamang? Saan na makatrabaho ni papang? Kasano ngayon ti gastos tayo ti panangkapahagas na? Di kagdanag anak. Ikagumaak ti agtrabaho. Numasapol nga ag-double timeak, aramidak. Tapno maipaagas tayo ni papangyo. Amok nga agsobrang tumatla ang itisigod ti kasasaad na. Talaga nga'y patpatag mo unay ni papangan niya, mamang. Uwan anak, ipatpatag kayo a pamilyak. Iso nga aramidak ti amin, tapno maisakad ko ti panagbiag tayo. Ipatpatag kayo unay. Mamang, tulungan kan kadagiti trabaho dito kusina. Ang mga no dapay naskan nga iringpas mo para iti pagadalan, anak ko. Nalpas kon, mamang. Naisurok mo tin ni ading ko iti assignment na. Iso tulungan ka namang isagana kadagiti natang nga ilutom. Sige man nga Rod, Andre. Mamang, saan ka kadi ang mabambanog? Lunes saging kat biyernes nagtatrabaho ka. Si Kantupay lang ti mga sikaso kun ni papang no sumangpot ka. Ken sigapay tagluto iti kanin tayo. Anak, sa anak amabalin amabannog. Kasano kayo laangan iti kabsat mo? Kastamot ni papang mo. Naggasat kami a pamilya, mamang. Nangruna ni papang. Makitkitak tinalaw sa panagpin na tagyo. Uray no kasi tinapasamak kan ko na. Uray no napasamak ka ni papang mo ti kasjay. Isupay laang mo't lalaki anak ikalay sa akidi. Kanjak tumalipatan ti karin karimi, nga agdan na kami itirigat man wano ginawa. Ngam di mo kumamot baybayan day tabagin, mamang. Ang mga no si kamot tagsakit iti kastangan aramidam. Di mo pa yun maurnos ti bagim. Bayamon day ta anak ko. Tinapatag, adu ti agtalag kanyak a kliyente mi iti real estate company a pagpapaayak. Iti kasta, adu mo ti ma-sales ko. Tapno adda aramatan tayo iti panang paagas tayo kani papangyo. Ken ti masapsapulyo iti panagadalyo.
Manipod na stroke ni Papang, ni Mamang tinangisaksakad iti panagbiag mi manang Emmy. Dagiti kasapulan mi iti balay, iti pagadalan, kastamot ti maintenance ken therapy ni Papang. Nag-sideline pa yan ni Mamang, tapno manayunan ti mabirbirukan na iti pagtrab-trabahuan na. Ubingak pay laeng, adun tinasursurok ken ni Mamang ko manang Emmy. Nasursurok no kasano ti agimped, tanarigat ti mangged ken agsapol iti kwarta. Nasursuro mi pay ken ni ading ko ti rumispeto ken mangipateg kadagiti tattao a mangipatpateg kada kami. Napalabas ti may sa atawan, medyo makagaraw metten ni Papang ko manang. Isu na laeng, tatalaga asaanen a makatrabaho pay itirwar. Agtaltali na adlaangan iti balay mi. Kat pasaray iso ti mga sikaso kada kami kani ading ko. Banag akay kayat mi matmanang, tapno mabantayan mi iti inaldaw. Nang runa nukas jay amakumikum ni Mamang iti trabaho na. Isu na laeng, tanadlaw mi ti masansan idi, apanangay ay ni Papang iti bagina. Sumraka kon iti opisina, Nestor. Makaamukan dito balay ha. Saan ka agbambanog? Aginanaka. Makapadakas ken ka ti agbannog. Nancy, kabaalam. Saan kumaanatang ken taulom? Bay amlaang dagiti trabaho dito balay. Siyakton ti mga ramid. Apaman na sumangpetak nga agapo iti trabaho. Ang kakaasikan, Nancy. Si kalangarudan ti agtrab-trabaho para iti pamilya tayo. Arumbang kumasya kapadari di pamilya ti mga aramid. Apay mo't ngamin anapasamak kanyak ti kastoy. Hawanan na pulos ti serbek iti daytoy a pamilya. Di mo ibaga ti kasta, Nestor. Si kapay laang ti ama iti daytoy a pagtaengan. Kat itatasaan kapay laang a makatrabaho. Bayam asyak mo ti tumulong. Ti mga ramid kadagiti pagrebengan anabayag a panawen nga impaay mo kada kami kadagiti anak ta. Nancy, pasensyakan. No maisublikla ko mati na palabas. Talaga adyak kaya ti kastuya nagpanagak. Amok dayta. Amok no kasano ti kinaresponsablem nga ama. Iso abay am asyak met ita ti mangipaay ti kas iti impaay mo kada kami idi kadagiti anak mo. Saan mo nga ay-ayan ti bagim? Makarecover kanto latta, Nestor. Andre anak, no kasta nga awanak dito balay, andi nga yan nyo kani ading mo ni Papang mo, ha? Ha? Apay ka di, Mamang? Kasano, kanayon nga ag self-pity. Awan ka nun ti Serbina iti pamilya tayo. Ay, anyamot ni Papang. Apay nga minakas ti pampanunutan na. Di mo mababalaw ni Papang mo, anak ko. Uray asino ti agsaad iti biyang na. Talaga akasta ti mapanunot na. Nang runak at makitkita na asya kon ti agtrab-trabaho para iti pagkasapulan tayo. Nainayon pa'y dagiti agas na, kanti therapy na. Di ka agdanag, Mamang. Da kami kinaading ko ti makaamukan ni Papang. Agyaman anak ko. Ay, naimbaglaangan ta na singpat ka natulnog kayo nga anak mi. Gapo taday tatim pasagup sa beauty panunot mi. Manipod ubing kami, Mamang. Ken siyempre, makit kita mi ti sakripisyom. Tapno maipay mo lang dagiti pagkasapulan tayo. Anak. Naghasat kami, Mamang.
Tada kayo kun ni papang tinagbalin adadakkel mi. Manong, nakaturog samot ni Papang. Un siguro ading. Ada dito sala si tayong agbibuyay ti TV. Hindi kwan, si Merukmutin iti silid da ka ni Mamang. Apay nga ta, Manong. Itay pa nga orayin na ni Mamang. Mas dawak mat. No ape anala daw ita sumangpet ni Mamang. Sigud-sigud mo't ano kasto nga oras kat addan dito'y balay ni Mamang. Baka nag-overtime mat, Manong. Siguro. Amangan na doon agpa-star aramidin na. Ay, kaasimot ni Mamang. Wan nga rod, Manong. Ading, mabisin ka din. Medyo, Manong. Sige, mapantan ni kusina. Ipapudot kong di linuto ni Mamang amakan itay bigat. Umunata namangan. Madamdaman to napakanuntan ni Papang. Amangan no nakaturo nga agpaiso. Bagdasin mangput kan Mamang. Narapyan kayo ta. Adapay ngamin inaramid ko yung opisina. Ni Papang yung ay. Aday ti silid yung Mamang. Or-orayin na kayo itay diti salas. Ngamidawan kayo pay. Simrugan iti silid yo. Nangan ka din. Saan pa'y Mamang? Tinuktok mo itay ka ni ading ko. Tapakanon mi kuman. Ngam ko na namot saan pa'y ka na mabisin. Agidan kayo ka na amangan. Ay, nagmerienda kami ngamin itay di opisina. Iso asa anak pa'y amabisin. Mamang, amano da kayo matagsakit iti kastangar aramidan nyo. Masubsobrahan nyo matantag trabaho. Di kagdanag, kabaalak. O sige, kaya't kunti agina na. Ngam or-urayin na kayo ni Papang. Agidan kayo ka na amangan. Saan ako namangan? Pakanamton ni Papang mo. Nabanugak. Talaga kayat kunti agina na. Nasdaawak iti jar ni Mamang iti daydi akanito manang Emmy. Sigud ngamin asaan nga agov overtime ni Mamang. Takayat na adagos ti agawid. Tapno maasikaso na ni Papang. Kasta kami maten ken ni ading ko. Ngem iti daydi akanito, di napulos inasikaso ni Papang. Naglabas pa'y dagiti aldaw. Kanayon moten amaladaw nga agawid ni Mamang. No awan trabaho na nga adda iti balay mi, kanayon nga igam na ti cellphone na. Ken kanayon nga adda kasasauna iti cellphone, ano dadduma, kat agbayag pa iti saritaan da iti maysa nga oras. Kanayon pa yan anapustura ni Mamang tunggal sumrek iti opisina da. Saan akas iti dati, simple laeng ti panagkawkawas na. Andre, sumra ka kon iti trabaho. Makaamu kayon diti balay. Wow, Mamang. Nagpintas kayo matan. Kasla ka na hindi pa nagpapintas mo ita. Panawon mat siguron, tapno si kaswak mat ti bagik. Nabayag mat na puro trabaho ti nararamid ko. Puro da kayo ti pinampanunot ko kadagiti napalabas nga aldaw. Ha?
Awan mo ti kahit kasawon iti imbagak mamang. Deserve mo mo't dayta. Amok anabannog ka mo't ten. Isa masapol mo't na relax ka ah. Sa anak lang amin anay ruwam ang makitkita ka nakapustura kasta. Kunamot ngamin idi, nga okay kan di simple pa nagbadbado kung pa nagpustura. Adula amin nga ibagbagam. Ay, wan gayam, ang mga numaladawak nga agawid inton rabii. Ada ngamin paskan na masapul adar ayak. Kababain mo't iti kliyentek no saan ko apagustuhan. Ang mga no agapos, kat sabalin nga ahente ti pagpaasistara na iti property akayat na agatangan. Kasta ka di mamang? Sige, da kami ti makaamukan ni Papang. Impakadayo ka di kuha na amala daw kayo sumangpet. Ay, saan na masapol? Ang mga noan yan tumanan ti bagana. Si Kanton ti makaammo amang ibaga. Apay ngawan pa'y ni mamang iyaw. Rabin ah. Ang mga numala daw ka na sumangpet Papang. Ada ka nung amindar ayan da apas ka ni ti kliyente na. Kasta ka day. Ay, kaasimot ni mamang iyaw. Kapoy taayat na ang makalako iti property. Masapol ang makidanggay pa'y kadag iti kliyente da nga oray no rabin. Wan nga rod Papang. Ay, no saan la kumana pasamak kanyak ti kastoy. Saan kumamot ni agsakripisyo iti kastaunay ni mamangyaw. No apay mo't ngamin na napasamak kanyak ti kastoy. Papang, saan nyo pabasulon ti Baguio? Saan nyo mo't akinaya tinagbanagan nyo? Saan ka di? Basta, saan nyo nga aramidan dagiti maiparit kada kayo ha? Tapno saanin adumikar ti sakit yo? Ay, Andre, anak ko. Agyaman tayo kit diti Diyos ah. Tayo naipayan kayo pa iti barabiyag. Saan da kami nga inulila Papang? Nakarkaro na nakakaasi kami no inulila na kami. Pagkayamanak mo't day tayo ti Diyos, anak ko. Katsapay kumatag subli ako niti sigod na kasasaad ko. Tapno matulungak matan ni mamangyaw nga agtrabaho. Saan kayo matin na naputan na si Mang Puti di Rabi mamang? Parbangonon idi sumang petak. Diyak ngamin mapanawan ti kliyente. Kasta ka di mamang? Anya nga iti kunan ni Papang? Nakaturugan ni Papangyo idi sumang petak. Pinakanyo ka di matlaang idi Rabi. Wan mamang, naggikidan kami anangan kadading ko. Ngam apay asan na nagpudlos ni Papangyo. Pasensya kayon mamang. Kunak ngamin no da kayon timang pulis kan kwa na. Ta sigod mo't nga minakasatar aramiden nyo. Kansaan mo't ada kami timang pulpulis kan ni Papang. Naskan ama sursuro yung matan nga aramidan dagita. Saan yun nga iyuray kanyak? Nang runa no marabyanak nga agawid. Tulungan dakmatan ah. Mabambanugak matkat iti trabaho. Kabaalan yun nga aramidan dayta. Sige mamang. Da kami ton timang pulis kan ni Papang. Mamang, masapa kayo ka di nga agawid inton malem? Diyak mo, ngam mga numaladawak. Apay aya. Nalipatan yun samot a birthday ni ading ko ita. Ne, wan kayam ngagpaiso. Nalipatak matan. Sigod ngamin ano kasangay na.
Da kayo taglutluto iti dinner tayo. Kan kanayon ang masapa kayong agawid. Ado ngamin ti trabaho kita. Agpa-deliver ak tulangan iti makan. Kan umuna kayon ton amangan, ta sigurado gayam amaladawak. Ada gayam awis ti boss mi dinner kami iti ruwar. Ha? Saan ka di mabalin na di kan maki-dinner, mamang? Tapno da tayo lang ti aglalanglang ag-dinner dito balay. Amang nagpasugnod ni ading ko, numaamon na saan kayong agawid na masapa. Bumawi ak tulangan iti sabali nga aldaw. Saan nga ita? Diyak mabalin na pagkadkadan ti awis ti boss ko. Amin kami ngamin nga ahente, kat na awis, isa masapol ang mapanak. Sige nga rod, mamang. Ibagak tulangan ko ni ading ko. Wen, ibaga mabumawi ak tulangan. Kan di mo lipatan na banyusan kan sukatan tibado ni papang mo sakbay ang maturog. Wen, mamang. Papang, ape akas lang nakaununog ti pampanunutin nyo. Andrea, anak. Papang, makapadakas kada kayo ti kastadyaryo. Ibagayo kanyak na niya ti marikrik nayo. Ada ka di problema, papang? Nagbaliwon ni Mamang iyo. Saanan akas idi amarik na kanapatagak kenkwana. Nga oray kasto'y tinapagtang ko. Ha? Pagkunaan nyo kumamot, papang. Amok kan marikrik na nagbaliwon ni Mamang iyo. Kanayo na amala daw nga agawid. Siya no sumangpat. Nabanbanog. Kat di nakpain kumustaan. Ay, Kan saan na nakas iti panangasikaso na kanya. Uray mabandog itag malamatrabaho na. papang. Amok nga uray si kanak. Mapalpaliw mo tinagbaliwan ni Mamang mo. Mapalpaliw ko nga uray na kayo. Kat di nan masango nga si Kaswain. Ora importante nga daw itibiyag tayo. At kaslawan ng yaman nan kankuana. Ala, saan kayo nagladingit, papang? Makapadakas kada kayo dayta. Bayan nyo ta kasaritak to ni mamang. Idanon ko tinagsaritaan tayo, papang. Naladaw manan ni mamang. Aging gaita, awan pa'y laang. Pudnumot niya min tinapaliw ni papang. Talagang adon tinagbaliwan ni mamang. Oray da kami kan ni adin ko. Di nan mas asikaso. Sa bali tagparparik na kanyak. Ngam sapay la kumata nagbiddo taklaan. At na nagsardang alugan ni ti batog ti balay mi. Nalawag ang makitak tadak di ti tawa. Asino nga taday ta? Paliiwak. Ha? Ni mamang ti dimsag iti kotse. Salag ita iso nalawag ang makitak alalaki ti nang itulod kan kuana. Nang runa pa'y kat naglukat ti silaw iti unog ti kotse. Apaman na dimsag ni mamang. Asino ti lalaki anang itulot kan ni mamang? Oh, apay anak ka rin ka pala ang Andre. Adalo man ti rabi ah. Narabian kayo manin ang nagawid, mamang. Di ka kadipay naruam. Amumot ngagtrab-trabaho ak saan ka di?
Sino nga rin lalaki ang itulod ka da kayo? Kliyentek na jay. Apay adamdamagam. Pasensyakan, mamang. Ngam sa bali nga mindagparparik na kanyak. Gayam, nagsarita kami kundi papang. Imbaga na kanyak ti mapalpaliw na kada kayo. Di na kanon marik na ti sigo da pamatagyukan ko na. Hay, adula amin nga ibagbagana. Apay, mamang. Nauma kayo ka din ang mga asikaso kada kami kada papang. Anya ka din dahi nga ibagbagam, Andre. Adan nakam ko, mamang. Amok nga da sa bali ang mapaspasamak. Isung aklunan nyo man kanyak. Adda ka di relasyon nyo iti lalaki anang itulod kada kayo. No ibagak nga adda. Anya ti aramidam. Mamang. Pudno ka di tinang kung bagayo. Wan, kat anya ti planom. Ipulong mo kani papang mo tinamwam? Mamang. Adakan ka, no ibagam ka ni papang mo. Ngam daytoy ti ibagakan ka. Isaganam day tabagim iti mapasamak. Taamangan no agsina kamin kan ni papang mo, no maamuan na ti amin. Kat amangan no agsardang kamutan nga agadal, gaputaawan ton ti mang sustento kan ka. Kaya't yu asawon, mamang. Desidido kayo amang panaw kada kami a pamilyayo. Apay, mamang. Gaputa na uma akon ang mga asikaso kada kayo. Nangruna ka ni papang mo. Panawan mo tantap na agragsakak. Nabanog akon iti kastoy a sitwasyon. Itay pa yung nagsarsarita da mamangkan papang iti silid da. Anya nga tati pagsarsaritaan da. Apay nagtibtib bayuak. Kaslat da saan anasayata mapasamak. Diyos ko, saan ko maapumudno ti adday ti panunot ko? Saan ko mapasamak ti pagputbut ngak? Impud nun samot ni mamangkan ni papang ti relasyon na iti sa bali alalaki. Kaasimat ni papang nupud no ti atap ko. Mamang, anya ti kahit asawon da kita amaleta yo. Pasensya kayon, Andre. Nagsarita kamin kan ni papangyo. Impudnukon kan kwa na ti kaadda ti sabali a lalaki a karelasyon ko. Anya? Napagnumuan mi nga agsina kami laangan. Ngam ti agdandan na kami nga awan mo tan pamatag para iti tunggal may sakada kami. No kasta, panawan na kami, mamang. Kasano kami langan kada papang. Di na kami kumamot panawan, mamang. Maasikakan ni papang. Pakawanandak. Ngam desidido ako na sumurot ka ni Andy. Di kagdanag. Tumulong aklat pa iti pagkasapulan nyo. Saan kayo abaybayan? Sikat ni masapol mi, mamang. Di na kami kumapanawan. Pangasim ko, mamang. Kasan na kami kumamad. Pangasim, mamang.
Uray kasano ti panagpakpakaasik ka ni mamang adi na kami panawan. Jaklat na igawid manang Emmy. Kasla nagtupak kanyak ti langit iti daydi agundaway. Namin pinsan anadadael tinaragsak a pamilyami. Amok anasakit unay tinakam ni papang iti napasamak. Ngem awan tinaaramidan na gapo iti kasasaad na. Awan ngaminan ti maikarit na anasaya at abiyag ka ni mamang. Iso a pinalubusan nan iti kayat na a mapasamak. Dayjay siguron ti kasakitan a napasamak kada kami manang. Ti panangpanaw ni mamang kada kami. Kalpasan ti graduation ko iti senior high, saan akon a nagtuloy a nagadal. Nagbiro kak iti trabaho, tapno makatulongak iti pamilyami. Nupay tinungpal ni mamang ti imbagana at tulungan na kami iti pinansyal a pagkasapulan mi, jakmet kayat nga agnanayon latan amang namnama kami kankwana. Kayat ko asuportaran ti kabsat ken ti amak, babaan iti bukod ko a panagsalukag. Napagasatan akmat manang a nakaserek iti trabaho. Ket ti pagsayaatan na, inikkandak iti gundaway a mangituloy iti panagadal ko, kabayatan ti panagtrabaho. Itamanang maysa akon anaan-anay nga engineer. Adamot ten napintas a trabaho, ket makunak ana ipaay kon iti pamilyak dagiti kalkalikagumak nga ipaay para kadakwada. Linipat kon tigurak ken ni mamang. Gaputa ti inaramid na tinagpaay akarit kanyak tapno agsalukagak. Ket magunod ko ti amin akal kalikagumak iti biyag. Tapno mamimpinsanan a maputed ti sakit ti panangabando na kada kami ni mamang. Pinuted mi meten anamin pinsan ti komunikasyon mi kankwana. Ket ita, awanan ti damag ko kadakwada iti lalaki anang isukatan na kada kami. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Andre. Andre, pagayam ko umunay ti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Nagsaya at ka nga anak, ta iti likudan ti amin a napasamak kada kayo, saan ka anaawanan iti namnama. Inaramid mo ket di akarit tinapagtengyo, tapno agsalukag ka, ket maipaayam iti nasaya at abiyag ti pamilyam. Saludo akken ka pagayam ko. Sapay la kuma taagbalin nga adal daytoy apakasaritaam kadagiti dumdumngeg. Kararag ko asapay kuma takanayon at tarabayan na kati Diyos. Tapno agtultuloy a masaranget mo ti anyaman a sumangbay akarit iti biyag. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday ken ragsak, isudat ng paris, kadagiti tugon, iti danal tibiyag.